Assalamualaikum. Kali ini dapur Umimi akan membuat bolu kukus mekar tanpa air soda, tanpa cake emulsifier seperti SP atau TBM, dan hasilnya, masya Allah, mekar. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, mantap dan lembut rasanya, walaupun tanpa mixer. Langsung saja untuk bahan-bahan yang dibutuhkan 200 gram atau setara 20 sendok makan tepung terigu protein sedang atau segitiga biru. Baking powder dan soda kue. Nah, untuk soda kuenya saya pakai merek kupu-kupu nggak harus ini ya boleh soda kue merek yang lain yang dibutuhkan cukup satu sendok teh nah segini dan untuk baking powdernya sama saya pakai merek kupu-kupu juga untuk takarannya sama satu sendok teh juga nah segini Kemudian susu bubuk ini saya pakai susu dengkau Satu saset semuanya saya tuang Kalau nggak ada boleh di skip Nah bahan kering ini saya sisihkan terlebih dahulu Lalu saya timbang gula pasir 150 gram atau setara 10 sendok makan Apabila suka manis, gulanya boleh ditambah lagi Kemudian ini saya sisihkan Lanjut, saya akan timbang margarin 100 gram atau kira-kira setengah bungkus Kemudian margarin ini saya akan lelehkan Oh iya, ini boleh digantikan juga dengan minyak goreng Untuk melelehkan margarin, nggak usah semuanya Cukup sebagian aja, nanti yang lain otomatis akan ikut meleleh Nah ini margarinnya sudah leleh semua Saya sisihkan Tunggu hingga dingin baru bisa digunakan saya sudah tidak memerlukan timbangan. Ini saya singkirkan. Ini sudah saya siapkan air 200 ml, lalu saya beri pasta pandan. Siapkan sendok, kira-kira tuang 2 tetes pasta pandan. Aduk hingga rata, dan airnya berubah warna menjadi hijau. Nah ini saya mau sisihkan Langsung saja saya ayak bahan kering tadi Tepung, baking powder, soda kue, dan susu bubuk Setelah semuanya selesai diayak, Tambahkan gula pasir. Nah, ini semua aduk hingga rata. Tanpa menggunakan mixer, gunakan saja whisker. Tambahkan 2 butir kuning telur, aduk rata kembali, lanjut tambahkan air pasta pandannya, sebagian dulu sedikit demi sedikit. Dan aduk hingga rata dan teksturnya kental. Kemudian, tuang margarin yang sudah dilelehkan tadi. Ratakan dan siap untuk dicetak. Nah ini sudah saya siapkan cetakan yang dialasi dengan kap bolu kukus Langsung saja masukkan adonannya hingga penuh agar hasilnya nanti mekar Lanjutkan sampai selesai Dan ini sudah selesai, semuanya siap untuk dikukus. Pastikan kukusannya sudah panas dan airnya mendidih. Ini saya, sebelum bikin adonan, sudah saya panaskan terlebih dahulu kukusannya. Jangan lupa untuk tutup kukusannya, dilapisin dengan kain bersih atau serbet. Ini saya kukus 4 cup dulu. Karena saya pakai kukusan ukuran kecil, kukus dengan api besar selama 20 menit, dan jangan dibuka-buka tutupnya ya. Nah ini sudah 20 menit, bismillahirrahmanirrahim, dan hasilnya wow mekar banget sempurna. Lanjut, kukus sisa adonannya. Lakukan sama kukus 20 menit dengan api besar, dan jangan dibuka-buka tutupnya ya. Dan alhamdulillah, ini dia hasil bolu kukus mekar tanpa mixer, tanpa air soda, tanpa SP atau TBM. Ini sudah saya keluarkan dari cetakannya. Jika video ini dirasa bermanfaat, silahkan klik share, dan jika suka dengan video ini, silahkan klik tombol subscribe dan loncengnya. Dan yang bagi yang sudah subscribe, saya mengucapkan terima kasih.